Masana abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bungwe la ADMARC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwapa kutsatira kukhazikitsidwa kwa mitengo yogulira mbewu. Ndipo unduna wa zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochitira masewero kuti agwire ntchito motsatira ndondomeko za boma. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino monga za migodi, kumanga misewu ndi zokopa alendo. Polankhula ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi akuluakulu ogwira ntchito ku kampani motsogozedwa ndi mkulu wa kampani Atavona Biza, President Mutharika wati zokambirana zawo zinakhudza kwambiri pa ndondomeko zosiyanasiyana za ntchito za chitukuko komanso momwe Old Mutual ingagwirire ntchito limodzi ndi boma. President Mutharika watsindikanso za kufunika kwa kampani zomwe sizaboma pa chitukuko cha dziko lino, ndipo wati kampanizi zimagwira ntchito yotamandika. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lake lilimbikitsa mfundo zothandiza kuti kampani zomwe sizaboma zizitha kugwira ntchito limodzi ndi boma kudzera mu ndondomeko ya Public Private Partnership mchingerezi. Mawu ake mkulu wa Old Mutual Malawi Atavona Biza wati kampani yawo yakonzeka kugwira ntchito zokopa alendo, zomangamanga komanso za migodi. Lipoti la 2025 Global Hunger Index laonetsa kuti dziko la Malawi likuyesetsa kuchepetsa vuto la njala ngakhale lidakali mu gulu la mayiko omwe ali pa chiopsezo cha njala. Lipoti ili laonetsa kuti mchaka cha 2000 dziko lino anthu oposera 43 pa 100 aliwonse amakhala ndi njala, ndipo pofika chaka chatha chiwerengerochi chatsika kwambiri kufika pa anthu 22. Tili ndi zambiri mu lipoti la Austin Fogula. Lipoti ili laonetsanso kuti ana oposa 20 pa 100 aliwonse ngonyenchera kamba kosowa chakudya cha magulu, ndipo oposa 30 ndi opinimbira. Mlembi mu unduna wa zaulimi a Bennett Nkasala ati vuto la chakudya mdziko muno likupita patsogolo kamba kuti anthu amadalira kwambiri chimanga. Iwo ati undunawu ukulimbikitsa alimi kuti adzilima mbewu zosiyanasiyana zoti azidya komanso zina zogulitsa. Ngati unduna ngati boma tikulimbikitsanso ulimi wanthirira kuti alimi athu azitha kupanga ulimi wanthirira pa malevu apamwamba, mega farms zimetakhala kupanga promote, komanso ulimi ogwirizana ndi nyengo mmene ikuyendera, climate smart agriculture. Lipoti ili lomwe bungwe la World Hunger Hive ndi mabungwe ena akhazikitsa layamikira mfundo monga kulimbikitsa ndondomeko za chakudya zomwe zilipo kale, kutsatira njira za makono za ulimi, komanso kuti alimi asamangodalira nsima ngati chakudya nthawi zonse. Ndipo mkulu wa Circle for Integrated Community Development CICOD akuthirirapo ndemanga. Funika tonse tigwirane manja globally, dziko lonse lapansi, komanso Malawi ngati dziko pafunika tilimbikitse kwambiri mgwirizano wathu mmene timagwirira ntchito kuti tizitha kugawana nzeru zosiyanasiyana
zimene zikuchitika m'mabungwe osiyanasiyana. Ripoti ili mwachidule likuonetsa kuti maiko 56 omwe ndi amu Africa makamaka kumwera kwa chigawo cha Sahara komanso ena ku maiko a aluya sakwanitsa kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Austin Fukula, MPC Lilongwe. Bungwe la ADMAC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwapa kutsatira kukhazikitsidwa kwa mitengo yogulira mbewu yoyambira ndi unduna wa zamalimidwe. Mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo watsimikizira izi ndipo wati ayamba kugula mbewuzi m'magawo pamene nyengo yokolola ili mkati. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotiri. Mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo anati mitengo yomwe unduna wa zamalimidwe udalengeza ikugwirizana kwa mtunthu ndi momwe zinthu zilili, ndipo bungweli ndilokonzeka kuyamba kugula mbewu zosiyanasiyana. Tiyamba pompano tili ndi chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi yakwana mitengo yatuluka, mitengo imene yatuluka iyi akaswiri athu kapena anzathu maofisa athu amene amagula ndi kugulisa mbewu tiyapase kuti pa mtengo umene ulipowu ndi umene kuti tizigulira mbewu zathu kumisika. Kenako tizaona kuna kuti kodi mbewu zimezi tizazigulisa bwanji. Izizi zokuchwa yona kuti mitengo imene ikubwerapo malinga ndi mmene tikuonera kuti kodi kunja kunoko mbewu zimene zachuluka motani muno Malawi. Komanso tikuonesa zona kuti mitengo imene pamene imatuluka akaswiri aku agriculture amona kuti kodi kuti anthu akolole mbewu zimene zizi ayikamo zofunikira zotani m'malo mwa mankhwala kandi fertilizer ndi zotero zonso. Koma ngati ADMAC ifeyo tili ndi chidwi kuti mitengo imene yatuluka ife tipitenso kunsika mwansangansanga tikapikisana nawo anthu amene akugula mbewu. Ife tili ndi misika ponseponse, tili ndi masikelo kumene koko maofisa athu akhale pansi pa ground tiyambe kugula mbewu za ADMAC pompano tiyambapo. Mkulu wa bungwe la ADMAC analangizanso alimi anandolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti asamala mbewuyi chifukwa bungweli ligula nandolo ochuluka ngati mbali imodzi yolimbikitsa ntchito yopanga chipere chomwe anati chikufunika kwambiri m'mayiko akunja kuphatikizako India komanso Dubai. Nandolo amene alimi ndithu tiyagula chifukwa chaka chinocho mashini amene ngati atuluke kwambiri nandolo tika mashini onse awiri agwira ntchito. Koma mashini amodzi amene wachaka chinocho kandi apaliwonde kandi akuluchenza agwira zonse zilipo kale. Pompano napitanso ku mafactory amene wawa athu amene tinawawiriwa tinakawayesa mopanda popanda nandolo. Mashina alira bwinobwino ndithu onse pakana kumapero kumana kuti zonse alirebe. Tapanga kale kwaika grizi kwaika chani kuti tikangwamba nthawi yopanga nandolo sakale ndi kuyimayima pogwisa ntchito mashini amene wawa. Unduna wa zamalimidwe unalengeza mitengo yoyambirira yomwe alimi akuyenera kugulitsa mbewu zawo mu nyengo ya zamalimidwe ya mchaka cha 2025 mpaka 2026. Mitengoyi cholinga chake ndikufuna kuteteza alimi kuti agulise mbewu zawo pa mitengo yovomerezeka ndi boma osati kuberedwa ndi anthu ena omwe amawagula mbewuzi posatsatira malamulo a mitengoyi. Chisomo Break, MBC Blantyre. Boma lati ndilodzipereka polimbikitsa uchembere wabwino pofuna kupewa imfa zomwe zimadza kamba ka uchembere. Mlangizi kwa President pa nkhani za uchembere wabwino Mayi Maria Mainja walankhula izi pomwe amayendera chipatala cha gulupu mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi zambiri mulipoti. Cholinga cha ulendo wa Mayi Mainja ku chipinda chochitira amayi chinali kufuna kuti adzionere okha mmene ntchito yochiza amayi apakati ikuyendera komanso mmene angathandizire pa mavuto omwe ogwira ntchito zosamalira odwala akukumana nawo. Iwo anayamikira ogwira ntchito pa chipatalachi chifukwa cholimbikira pa ntchito yawo yopititsa patsogolo uchembere wabwino. Mlangizi wa President pa nkhani za uchembere wabwinoyu
watsimikizira ogwira ntchito pa chipatalachi kuti ofesi yawo ithandiza kuchepetsa ena mwa mavuto omwe akukumana nawo. Kuli ntchito yayikulu imene ikugwiridwa, kuli ntchito yabwino kwambiri, imfa za amayi zatsika kwambiri ndizocheperatu, komanso ana akusamalidwa bwino, even ana obadwa mwina masiku ocheperako akusamalidwa bwino, andi zinthu zikuyenda bwino kwambiri kuno Queens. Ukhondo wasinthaso kwambiri, kuli ukhondo ndithu tikutha kuona kusiyana pakati pa zaka 5 zapitazo ndi pano 6 months imene Professor Arthur Peter Mutharika alowa mboma. Mavuto awiri atatu sizimalephera chipatala chinakula kwambiri, kuli mavuto ena ndi ena kuti mwina tikonzeko matoilet patali komanso mwina tione kumabedi azimayi azitha kugona pabwino pamene akudikirirana komanso pamene alandirana awo. So zonsezo tizitenga kuita kwa atsogoleri athu kuntunda kuti akathe kuzigwiragwira ndi kuona kuti tipange bwanji kuti ziyende bwino. Minister of Health akudikirira ripoti ya lero kuno, komanso President akudikiranso kuti amve kuti kodi ku Queens zinthu zikuyenda bwanji. Amayi kuti akakhala ndi pathupi afulumire kuyamba skero kuti madokota azitha kudziwa momwe zilili, chifukwa sumatha kuona mkati mwako kuti mwana ali bwanji. Komanso akhale azimayi ochita machawi ndi nkhani za moyo wawo, kuyezetsa matenda osiyanasiyana, komanso kuona kuti azitha kutola kuti zakudya tabwino, kabonya, timasamba tabwino, kantedza, kuti mwina tikhale ndi ana amene ali amphamvu, chifukwa mtundu wathu ukudikirira ana amene owo. Ndipo mawu ake mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central Professor Patrick Kamalo wati ndokondwa ndi ulendo wa mlangizi wa presidentiyu, ndipo wati ulendowu uthandizira kupeza njira zochepetsera ena mwa mavuto apa chipatalachi. Ndizoonadi kuti mu State of National Address analengeza State President kuti atimangira chipatala boma linolo la Blantyre District Hospital. Ichi ndi chinthu chosangalatsa kwambiri chifukwa ntchito imene tikugwira ife panopa tikuona kuti tili ndi odwala ambiri amene akumafunika kuno tidzaona. Chipatala chathu chino ndi chipatala chachikulu chimene chimafunika chizoona matenda akulu okhaokha. Dongosolo la zaumoyo mu dziko lathu la Malawi limayambira tingati ku health center. Ngati odwala zavutika na wathandize ku health center amatumizidwa ku district chipatala cha paboma. Pamene chapo zikakanika amene amene amatumizidwa kubwera chipatala chachikulu ngati chinocho. Koma chifukwa choti kulibe district hospitals kumapezeka kuno pano pa Queens anthu amachoka ku health center kandi kwa Chavala ku Ndilande ku Chiromoni kubwera straight ku district hospital ku central hospital ku Dumpha district hospital chifukwa imeneyo palibe. Ndezi kuoneka kuti tikumaona anthu odwala ambiri. Vuto ndonda kuti ogwira ntchito amene ali panopa nambala yake ndi anthu amene ayeneka kugwira pa chipatala chachikulu. Nde anthu ambiri akumadandaula ma department muona kuti mwa anthu 10 ena aliwonse amene tikumaona 6 ayo sayenera kubwera panopa, ayeneka kupita ku chipatala chaching'ono. Komanso zikuoneka kuti ma staff amene tili nawo panopa tili ndi 40%, kana mwa staff 10 amene tingakhala nawo tili ma staff 4 okha orino akagwira ntchito. Ndiye muona kuti zikanakhala kuno tikungogwira ntchito imene timayeneka kugwirayo, ma staff amene tinawo ndokwanira izozo tikuvomereza. Kwa chifukwa tikugwiranso ntchito ya imene kugwira district hospital, ma staff a district hospital sanatipase. Ndiye zimene zikupangisa kuno anthu azithandizidwa mochedwa, anthu amadandaula kuti akabwera kuno kwa makhala nthawi yayitali asanathandizidwe. Izizi ndizoona tikuvomereza. Kwa nkhani ndiona kuti tilibe ma staff okwanira kuti angagwire ntchito imeneyo. Ndiye ngati chipatala chingabwere cha district hospital zipangisa kuti anthu 6 mwa anthu 10 ena onse amene tikumaonawa azikathandizidwa ku district hospital kucha, zimenenso zili pa saifeyo mwayi kuti anthu amene amabwera kunoko oyenera kubwera kunoko tidzathandiza moyenera monga amene ayeneka kuthandizidwa. Chifukwa zizikhala kuno siti kutaya nthawi ndi anthu ena amene angathandizidwe madera ena. Pafupifupi ana 900 amabadwa mwezi ndi mwezi pa chipatalachi. Komiti yoona za maphunziro ku nyumba ya malamulo yati kuonjezeredwa kwa ndondomeko yolipirira sukulu ophunzira pa maphunziro a ukachenjede yomwe University ya Shada ikupereka ichepetsa mavuto azachuma omwe makolo amakumana nawo. Wapampando wa komiti Mutani Tambala wanena izi ku hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe Maranatha Academy mogwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya Shada anakonza ndi makolo komanso ophunzira.
Ruth Chinangwa ali ndi ripoti. Atambala afotokozera MBC kuti mgwirizanowu uthandizira kupititsa patsogolo mfundo zaboma pa maphunziro komanso kupereka chidwi kwa ophunzira kupita patali ndi maphunziro awo. Pali nkhani yonena kuti abwera awawa pa nthawi yake chifukwa ino tikudziwa kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika apanga introduce a free secondary education. Zikusonyezeratu kunena kuti anthu amene azifuna kupita university akhala ambiri. Ndiye Shada University imene yabwera mu nthawi yake. Poyambirira mene ife tamvera nizonena kuti ma scholarship amenewa amapasana ku Maranatha ukhaokha. Koma pano pa Shada University yatsegula kwa mwana aliyense amene angafuna kupita ku University Shada University ku India. So ifeyo ngati amene timayang'ana kuti kodi maphunziro zikuyenda bwanji, tasangalala kwambiri kuti ana ena akapita ku university athu aboma, akapita ku university athu amalawi muno a private ena. Polankhula pamwambowu mkulu woyendetsa ntchito za sukulu za Maranatha Ernest Kaonga wati sukuluyi ndi yodzipereka kukwaniritsa masomphenya a dziko lino pa maphunziro mu ndondomeko ya 2063. Cholinga chathu njoti Malawi kapena 2063 vision ya president iteke. Chifukwa kana kuti timukana Maranatha tidathanzikana chepa Maranatha ndikakuchepa. Koma tisikule kwa wina aliyense kuti anawa akapita ndi kuti anawa ukhala exposed ku zinthu international. And akaona mini anzawa kwa sikuna makampani zoti ana kumaliza sukula zikudika ulemba chito tufuna ana wazakali mwana tufuna ana wazakali makampani hao ndi akapita huko ana mbili zikula tulikoza ukwela wazakali wake Malawi zakali maiko amina kuchita kuna maiko na menali basi kwa mbili mwifuna baka improve maphunziro maiko aja. Rahul Paul ndoyimirira sukulu ya ukachenjede ya Shada kuno ku Malawi ndipo wati mgwirizanowu uthandiza dziko la Malawi kukhala ndi akatswiri odziwa bwino ntchito yawo. Iye wati sukulu ya ukachenjede ya Shada ili ndi ukadaulo pa maphunziro osiyanasiyana kuphatikizapo dotolo, luso la makono komanso ulimi pongotchula kuchepa. Ophunzira 50 ochokera ku Maranatha Academy pakadali pano ndomwe apindula ndi mgwirizanowu. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bungwe la ADMARC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwapa kutsatira kukhazikitsidwa kwa mitengo yogulira mbewu. Ndipo unduna wa za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochitira masewero kuti agwire ntchito motsatira ndondomeko za boma. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la Malawi Engineering Institution MEI lakhazikitsa nthambi yapadera ya amayi omwe ndi mainjiniya pofuna kulimbikitsa asungwana ndi amayi kuti azichita maphunziro okhudza ntchitoyi. Poyankhula pamwambo okhazikitsa nthambi ku Lilongwe, wapampando wa bungwe la MEI Engineer Ronald Gundantengo wati ili ndi gawo limodzi la mfundo zomwe zili mu mlozo wa kayendetsedwe ka ntchito ya bungweli. Charles Wahara ali ndi zambiri. Malingana ndi Engineer Ronald Gundantengo yemwe ndi mkhala pa mpando wa komiti ya akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MEI, kukhazikitsidwa kwa nthambi ya amayi omwe ndi mainjiniya kukutsatira ndondomeko za mlozo wakayendetsedwe ntchito ka bungweli. Engineer Gundantengo anaonjeza kuti kukhazikitsidwa kwa nthambi kubweretsa pamodzi amayi omwe ndi mainjiniya komanso kuti akhoza kukhala ndi kuthekera kophunzitsa amayi ena komanso kufikira asungwana msukulu zosiyanasiyana. Izi zizolimbikitsa kwambiri chifukwa zikuchokera pamene tinakhazikitsa imene tikuti strategic plan kapena kamozera wa amene titagwirira ntchito
kuchokera 2024 mpaka na 2030 sanamira imodzi yakamulozera imene inali yoti tilimbikitse ukadaulo wa azimayi na azimayi awo amene ali maengineers athu akhazikitsa chimene chichi kuti chikhale ngati chowatsogolera komanso chowalimbikitsa amene akugwirira ntchito tikatengera mdziko mwathu muno timaona kunena kuti mzimayi kapena mtsikana ndi amene amakhala kuponderezedwa mwa njira zina ndi zina andikukhazikitsa kwa ichichi ndikupangisa kuti chikhale ngati chimene chikutsogolera ndi kuwalimbikitsa komanso kuwaonetsa ana athu amene ali akazi amene ali maderamo azitha madziwa zona kuti nawonso ali ndi kuthekera kutenga nawo mbali. Mmodzi mwa alendo omwe anachitira umboni zakukhazikitsidwa kwa nthambi Engineer Toera Jerry Nyirenda yemwe akukhala mu mzinda wa Addis Ababa mdziko la Ethiopia wayamikira zakukhazikitsidwa kwa nthambi ati kuti ipititsa patsogolo ntchito za amayi omwe ndi mainjiniya. Ineyo kumalawi kunoko ndikuona kuti azimayi amene akumalowa ntchito yopanga za ukadaulo wa engineer zofunika kwambiri pakuti azimayi timakhala kuti pa population we are more than half of the population ndiye kuti tikuyenera kuti nafesi titenge mbali yathu in terms of kuthandiza dziko kutukula dziko lathu popanga ntchito zangati za mainjiniya. Pena I think timaonanso kuti masukulu mwathu pakufunikira kulimbikitsa azimayi atsikana kuti azitha kumapanga ma-sciences mapanga maphunziro a masamu ma-sciences aja kuti athe kutani kukalowa kumakosa a engineering. Engineer Jerry Nyirenda anafotokozanso kuti kale ntchito ya mainjiniya imagwiridwa kwambiri ndi abambo zomwe zikusiyana ndi masiku ano. Engineer Jerry Nyirenda anati kafukufuku akusonyeza kuti chiwerengero cha mainjiniya omwe ndi amayi mdziko muno chili pa 5%. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Bungwe la Motorbike and Cycle Owners Association lavomereza ganizo la boma loti eni njinga zakabaza adzikhomera msonkho chaka chilichonse pofuna kuthandiza chitukuko cha maboma osiyanasiyana mdziko muno. Mlembi wamkulu wa bungweli a William Juwale wati kabaza ndi bizinesi ngati ina iliyonse choncho oyendetsa njingazi akuyenera kutenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko popereka misonkho. Tinayamba koma chifukwa cha kuvuta kwa coordination kumene inalipo pakati pa ife association ndi azatu bila boma makamaka mmakaso zinali zimaoneka zovutirapo koma tithokoze kuti kudzera mwa unduna wa maboma ang'ono komanso amene ndi minister a local government pakhala pali kulumikizana kwabwino ndi ife association kuti ichi chikhazikitsidwe pafupifupi boma lina lililonse. Mwina ndingolankhulabe kunena kuti business yoyendetsa njinga yakabaza ya moto ndi business monga business ina iliyonse. So mmene ena aliwonse business amapangira amatulira matiketi kapena kukomera misonkho nawonso anjinga kuti ali pambali pona kuti apangidwe aonedwe ngati apaderadera kuti sakuyenera kupereka msonkho akuyenera kupereka msonkho. Mukumbukire iyi kunena kuti event ikayang'ana kuma research amene achitika pakati pa zikuonesa kuti ngozi zambiri zapamsewu kupangidwa contribute kudzera ku ntchito zimene za business zimene ya anthu anjinga. Bwana mkubwa wa boma la Tcholo a Noel Dagamau wati ndondomekoyi ithandiza kuti akabaza adzithandizidwa mosavuta akakumana ndi mavuto monga ngozi kapena kuba njinga komanso kutsatira mfundo za boma zolembetsa njinga asanapatsidwe chilolezo chogwira ntchito. Dagamau akufotokoza. Ndizonadi Council ya Tcholo lero yakhala pansi ngokambirana za malamulo ang'onoang'ono oyendetsera council timati mabylaws mchingerezi. Malamulo amenewa analipo kale kungoti makhansa amene tili nawo ndi atsopano timafunika kuti adziwenso mcholinga choti tiyendere limodzi. Malamulo amenewa atithandizira kwambiri kuno ku Tcholo chifukwa choti ndi amene amathandizira kuyendetsa council. Monga mukudziwa Local Government Act inapereka mphamvu council kuti imwe yokha. Kutcholo kunoko kuli vuto. Vuto lalikulu kwambiri ndi malo ambiri amene alipo ali ma estate.
then kwa nthawi yayitali console yakhala ikungwang'ana na estate akupanga operate akupanga business yawo osanzako china chilichonse. Ndipo kansala wa dera la Monekera kwa Goliath a George Molesi wati adzagwira ntchito yothandiza kuzindikira ndi kulembetsa akabaza mdera lake kuti adzimvetsa bwino za malamulo ndi ntchito zawo. Ngati kudera langa ndionesesa kuti tawadzindikirisa anthu zakufunika kudula misonkho imene kuti ithandize khanso yathu. Paliso zina zimene zakambidwa misonkho ina imene yakukhazikidwa ngati ya matakabaza ndiyofuna kuti tikhale pansi ticheze nawo tawaonikire kuti athe kuchimvesa chifukwa pali zambiri zimene zikuchitika kuli ngozi zambiri zimene zikuchitika choyambiri ati yame takonza mbali imeneyo nkhani yamayendedwa pansi komanso tonesese kunena kuti kalevi kamene azipereka kuti kathandize kukhanso takapanga implement mokambirana nawo kuti ziyende mwachangu komanso alesa vesi cholinga chake cha ntchito. Unduna wa chinyamata masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochita masewero mosatsatira ndondomeko za boma. Mlembi wamkulu mu undunawo Jameson Ndalama walankhula izi pakutha pa msonkhano owunikira ndondomeko ya masewero mu mzinda wa Blantyre. Iwo avomereza kuti ndondomekoyi yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2007 yakhala madera ena isakutsatidwa. Choyamba tivomereze kuti ndondomeko imene tino pakati pano yakhalisa 2007 kufika lero pajika zambiri zimene tiyenera kuti tizipange pano. Mmene sports kapena gawo la zamasewero muziko muno linali nthawi imene kufika lero pajika zambiri. Pachifukwa chimenechi ndikuyenera kuti tipese tipange ndondomeko yatsopano. Choyamba tenere kuti tithokoze kwambiri kwa amene akumanga ma stadium kapena maosewerera ndi chinthu chafunika kwambiri chifukwa polisi imene ilipo iso inalimbikisa kuti anthu osiyanasiyana atengepo mbali. Koma chofunika kwambiri nkuti titha kumanga kuika ndalama zambiri kungotaya chifukwa chinthu chasikhalisa. Choncho aliyense amene akutenga mbali ali ntchito imene amagwira ngati unduna pachimozimozi azathu zomangamanga ku department ya boma zomangamanga ali ndi zimene angapangepo kulangiza kuti zimene tikumangazi zikhale zokhazikika. Choncho tiyenera kugwira limodzi. Ndipo ena mwa omwe anatenga nawo mbali Memole Baluwa ndi Bison Chingwalu ati msonkhano uthandizira kuti masewero apite patsogolo mdziko muno. Unduna wa zamasewero wakhala ukuchititsa misonkhano yotereyi mzigawo zonse za dziko lino. Munatalephera kwambiri ifoti muna polisi yathu inala kuti tete zinati mapanga chifukwa choti dziko lingotiuza kuti tikuyenera kutero malingana ndi sports. Komano kwambiri kwa amene tapangapo participate pa international level tikumaona kuti timatsalira kwambiri. Ndikhulupirira kuti polisi iyi itithandiza kuti tikachite bwino patsogolo. Tathokoza kwambiri. Zitipangisa kuti choyambirira sports yathu kapena kuti masewero athu apite pamwamba kwambiri mogwirizana ndi mmene mayiko ena amafunira. Mukhoza kuona tinayi ndi mavuto pa nkhani ya zipangizo grounds osowerera mpira ngakhalenso expertise ma trainings amene timapanga ndochepekera. So policy iyo ikuonesa kuti ikangoti yamba kugwira ntchito ithandizira kuti sports ipite pena paliponse wina aliyense atenge nawo mbali. Kuli ma stakeholder anthu otenga mbali osiyanasiyana, Ministry of Health, Ministry of Gender, Ministry of Education, Ministry of Sports imene ikupangitsa pano pali. Ikufunika ma stakeholders, kufunika ma partners osiyanasiyana, private sector. Tizithandizira kuti anthu akhale pamodzi, polisi imene iwalumikisa anthu awa aliyense azidziwa choyenera kuchita. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bungwe la ADMARC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwapa kutsatira kukhazikitsidwa kwa mitengo yogulira mbewu. Ndipo unduna wa za chinyamata masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochitira masewero kuti agwire ntchito motsatira ndondomeko za boma.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mathero a sabata opambana.